Tuni kei short speech hong seh makaite tungah lungdam mahmah ing. I kipat ma-in ah Lai Siangtho mun khat sim to pah ni in ah. Mate a lian 11, a neu 28 pan 29. Na semin vangik pua-in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Keimah hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiatin nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. Tuni-a ka thugen dia thulu pen Pasian kiangah zuan ni cih a thulu hi. Hih Pasian, tapa taimangpa tangthu i vekpi na thei dingin ah hong um mawh ing. A thei lo i om a leh i na sim nop uh leh Mark la, Luka lian 15 a neu 11 pan 32 dongah om in ah, na thei kei uh leh, va leh tapa taimangpa pen a pa a kiangah man sum ngenin, tua khit ciangah, a sum nget khit ciangah amah va leh khuadangah pai in ah, a ut danah om, tua ciangah a sum teng a mangsuah ciangin ah a lungkia lua cihna thei lo in ah a pa kiangah ciah kik hi. Tua ciangin ah a pa in ah amah dawn kik hi. Amah pen a pa'n dawn bek hi lo in ah pawi zong lopsak hi. Hih tapa taimang tapa tangthu ka et et ciangin ah ei mihingte nuntakna tawh kituak mahmah e. Bang ci leh ei Khristiante ci zok ni maw. Bang ci leh ei pen Pasian, en Pasian, i neu tung pana kipat en sin ni ve, i dan a thei e en. A hiang a en thei lian lo in ah khatvei ciangah en mawh thei, mawh thei bek hi lo in ah i ut dan a gamta nuam in ah i tapa taimangpa gamdang a pai, a ut dan dan a om mah bangin en zong mawhna tuamtuam bawl thei. Ahih kei leh i lawmte hih hong mu in en tuate hih nuam. Ahih kei leh en, va leh, aw, hih lam ah hih leng pai leng, Pasian in ah hong phal lel vak ci. Pai kha thei hiang. A hiangin ah tapa taimangpa zong a sum teng, a sum nei teng a bei ciangin ah a lungkia mahmah hi. Amah a cihna thei lo, an zong a nek ding na leng zong om lo hi. Tua dan mah in ei khangnote Pasian tawh i kigamlat semsem ciangin ah ei va leh ei bek leitungah a om tawh kibang, mihing tul teng a om hangin ei kiangah kuamah a om lo tawh kibang, Pasian in ah hong ompih lam zong en phawk nawn lo. I lawmte kiangah pai leng zong hong huh thei ding uh tawh kibang nawn lo. En, va leh ei lonely, depressed, i cih nang thei nawn lo in ah om hi hang tapa taimangpa dan in ah. Ahi hangin ah tapa taimangpa i hoihna khat ka muhna pen amah a pa kiangah ciah kik veivei. Tua pen ken hoihsa hi. A hiang ei hih i khangthak sungah khatvei ciangin ah ei i mawhna lian mahmah, ahih kei leh ei guilty luai ciangah Pasian kiangah i pai kik ding pen lau zaw hi hang. Tua pen hoih lo hi. Bang ci leh Pasian in ah ka kiangah hong zuan mite thupha ka pia ding hi a ci mah bangin ah Pasian kiangah zuan limlim len cin ama thu kan limlim ding Pasian in hong deih hi. I mawhna a let hangin, i khialhna a let hangin Pasian in ah tua tapa taimangpa in ah a pa in ah a sang kik mah bangin Pasian in tua dan mah in ah vantungah ei a dingin ah pawi hong ngak hi ci hi. Tua ahih manin ah Pasian tungah na kipiak ding lau lo ding in ah, Pasian na mawh ciang na mawhnate nang ki-en niam lo ding, Pasian kiangah zuan limlim in hong ci, ci hong gen nuam hing. A tawpna lamah Lai Siangtho hong sim ning. Isaiah lian 41 a neu 10. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsak in ka hong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi. Lungdam. Amen.